Baru 2-1. Yang seneng dulu kamu. Kami dak bakal kalah. Nah, lah azan. Ayo kita balik. Kagek dulu, wo. Sikok gol lagi, no. Nanggung nian, baru kelar gitu. Lanjut besok bae, Don. Dak boleh, oh, main maghrib mak ini. Agek diculik wewe gombel kamu. Iyo, Pak. Kami takut, Tok. Ngolai yo lo Ibal. Dari aku kecik mano ado wewe gombel di kampung ini. Jangan percaya Ibal lo. Is, ngokak nian kau ni, Don. Lah, serah kamu lah. Payo kito main lagi. Woi, Fadil. Baleklah, lah maghrib masih main. Balek, balek. Yo, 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 yo.